Þannig að Kallinn kemur upp á Petta, Petta og Kristján. Kristján með hann inn á teginn. Og það færi Dóri á öllum mönnum og Dóri skorar frábælega gert það hlaut að koma að þessu er mikil pressa búin að vera á. Geiri leggur hann út á Dóra og hammerinn Dóri með markið búin að jafna 7 mínútur í seinni hálfleik kom markið og þetta lá hreinlega í loftinu. Við erum búin að leikurinn hefur farið þessar 7 mínútur einfallega fram á vallarhelmingi heimamanna. Það var Halldór Hermann sem á þetta mark í endursýningu. Áskir gerir vel, leggur hann út á Dóra sem að setur hann inn. Akkurat sem við þurftum kom okkur strax inn í leikinn. Kemur Hallgrímur út og tekur hornið. Kemur hann á. Heyrðu þá, það mark. Ég held þetta hafi verið Elvar Árni eða hvort þetta var bara einfaldlega sjálfsmark. Mér sýnist það, þetta hafi bara verið sjálfsmark. 10 mínútur eftir, markið komið sem við þurftum. Grímsi með hornið. Sjáum við hvort þetta var sjálfsmark. Mér gruna það, svona miðan við hvernig okkar menn fögnu þessu. Ég held að Elja hafi fagnað þessu meira ef hann hafi ætlaði að hýrða þetta mark. Og Dóri upp í hotna á Geira, hvað gerir? Það fara að draga af Geira. Búin að vera mjög duglegur og ógnandi. Mikil, heyrðu, hann vinnur hann á honum, þetta er mark. Áskir vinnur hann á honum, markmannum og þú færði ekki ódýrað mörg en þetta. Áskir, vel gert Áskir Sigurgeirsson. Ég var kannski að gefa honum mark númer 2. Ég var búin að lofa því við menna að hann myndi gera það minnstakosti 2 mörk í dag. Þarna kom allavega annað. En 3-1. Frábært. Elli og Hallgrím vinna saman. Elli og Hallgrím. Elli, Hallgrím setur hann í gegn og Elli komur í gegn. Og Elli skorar 4-1. Frábært spil hjá þeim völlurum. Grímsa og Ella sem enda með því að Elli sleppur aðleitni gegn renni honum fram hjá markmannum virkilega vel gert 4-1 Ég erum konni með 4 stiga fórskot á toppnum eftir þennan leik